ميزان حسناته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونفعنا بها أيضا نحن المستمعون. فلا نفعل شيئا إلا أن نحول الميكروفون إلى شيخنا وحبيبنا شيخ سليمان توري. Baadiŋ misilimoolu, m be ŋa a moyi le, n na baadiŋo ye muŋ fo jaŋ, Ala tentu. M be Ala daani la, ɲiŋ kuma barakamaa muŋ a ye fo jaŋ fo Ala si a ke a la miijoo bulubaa la. Aduŋ fanaŋ, nte muŋ fanaŋ ka lamoyiroo ke, m be Ala daani la fo a si n nafaa kumoolu la miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le moyi jaŋ. N te feŋ ke la fo ka microphone dii n na seexoo la, Sheikh Suleiman Toure, puru ɲiŋ na ko a ye feŋ deŋ muhadara la ɲiŋ kumoolu la, fo nafaa ɲiŋ si muumee, inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. Ala tentoo koolaa ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. A booriŋ koolaa jee ka baadiŋolu muumee bee tu kontoŋ ŋa muŋ tara jaŋ ka a fo i ye, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wo booriŋo jee ka n na muhadiroo tentu ka jayi miŋ keta Sheikh Sharif Keba Joof. A ye kumakaŋolu muŋ teŋ dii ɲiŋ waati sutundiŋo kono, aniŋ kummaayaa muŋ be wo kumakaŋolu la. Aniŋ mawduo ɲiŋ miŋ fanaŋ a bota diyaamulaa la, mawduo le miŋ ye a loŋ ko m be a waatoo le kono. Bari saŋo muumee bee tuumaata waatoo le ti. Bayiri moolu la baluwo be looriŋ a kaŋ ne, komiŋ i la baluwo be looriŋ kinoo niŋ jee kaŋ ɲaamiŋ. Hadamadiŋ doolu be jee ka taa mooroolu ye a korite dadaa la, wo le sooneyaata i bulu niŋ a ye ɲee miŋ ti. Wo le sooneyaata i bulu niŋ a ye naa kinoo domo ti. A siyaata fo n futata tembeŋ fee to, muŋ te ye a loŋ ko moolu ye a bondi haraamoo faŋo kono le silaŋ. A ye a tara ko haraamoolu miŋ ye a loŋ ko i jawuyaata, haraamoolu muumee bee ti tuu, korite be wolu le kono. Bari faŋ, a ye dulaa doo kumaasi, ŋa a miira waatoo la jotoo kamma, miŋ ye a loŋ ko madhabtiyolu ye miŋ fo koritelaa la kiitiyo to. Fo kaafiroo le mu ba, fo kaafiroo nte. Fo moo miŋ ka korite dadaa, i ɲanta a faa la le ba, fo i maŋ ɲaŋ na a faa la. Baadiŋolu, niŋ bee tuu la hakkilituwo futata jee. Bankoolu miŋ ye a loŋ ko i tardeta bankoolu bee ti duniyaa kono tuu, wolu lemu bankoolu miŋ ye a loŋ ko itelu la korite kelaa siyaata bankoolu bee ti tuu. Ɲoo keloo la fannaa. Moolu miŋ ye a loŋ ko itelu la wataaji bayiraŋo mu korite le ti, wolu le tardeta moolu bee ti tuu duniyaa kono. I buka londi soto, i buka kuni, i buka seneyaa, i la diina buka ke a ɲaama, ɲiŋ kamma la ko korite, ate faŋo jaatoo be wo le ɲaama, kaatu ko feŋ fiŋo le mu, feŋ nooriŋo le mu, wo le ye a tinna moolu miŋ ka baluu a la i buka seneyaa. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ka baluu a la, i buka seneyaa. Wo le ye a tinna niŋ i taata moolu miŋ ka moolu neenee jee, i ka talaadaa fula ke a la, i ka a fo i ye ko as-sihru al-aswad aniŋ as-sihru al-abyad. Sihru abyad a maŋ soto mutlaqan. Korite koyoo, a te keeriŋ. Korite bee tuu mu finmaa le ti. A noonoo bee tuu betemaa te jee. Sawa'un a ye ke korite ti miŋ ye a loŋ ko a ka atfoo le ke, wo lemu ka moo la lafoo saba ka a samba feŋ doo kaŋ, muŋ ye a loŋ ko i ka kelu niŋ musolu teemoo dookuu wo le la. Niŋ ite ye a miira ko ka ɲiŋ musoo dookuu ɲiŋ kee ye puru a ye a kanu, wo mu kuu betoo le ti, wo mu masiiboo le ti. Wo siifaalu, itelu ka wo le miira ko betemaa lemu, i ka wo le miira koyimaa ti, wo le finta i bee ti tuu. Walla a ye ke sarf, ka moo la lafoo taa ka a bondi feŋ kaŋ niŋ korite. I ye wo le miira jawumaa ti, i ye wo le miira masiiboo ti, kaatu ko wo le ka moolu teemoo kuyandi. I ye wo korite siifaa dadaa kaari niŋ kaari teema puru i kuwo si dii ɲoo la. Niŋ i ye a fo i ye, i ka a fo le ko, kaatumoo aniŋ korite i maŋ kiliŋ. Korite siifaa te keeriŋ duniyaa kono, miŋ ye a loŋ a maŋ ke kaatumoo ti. Ate dammaa lemu korite ti. Korite doolu miŋ ye a loŋ ko i be jee, i ka i ke ɲiŋ dokoolu niŋ ɲaamoolu la, wolu mu feeroo le ti. Wolu maŋ jamfa, wolu maŋ ke londi dinkariŋ ti. Bari korite miŋ jawuyaata a bee ti tu, wo le ɲiŋ korite miŋ be dendiŋ ɲiŋ adad al abajadiya la. Wo lemu koriteelu bee tuwo jawumaa ti. Alhamdulillah, tuma la miŋ na moolu miŋ ye a loŋ ko i ka wo bondi noo, wolu fembaalu bee tu, niŋ a tara ko i be keeriŋ, kiliŋ kiliŋ ne, moo buka lafi la i loŋ na faŋ. Miŋ be i bulu, wo le moolu ye wo loŋ nuŋ, i ye moolu dadaa, itelu ka a fo miŋ ye kamaa tara, wo le be laariŋ i buloolu kono saayiŋ. Bari ka abajadoo taa, ka harifoolu taa, ka too bondi jee, saayiŋ i maŋ wo noo. I fembaa be jee, i maŋ wo noo. Kamaa tara le doroŋ be i bulu. Wo le ye a tinna moo doolu be i kono, minnu ye a loŋ ko i ye a tara le moolu le ye a dadaa, i ye a landi, niŋ i ko i ye ko ɲiŋ maŋ ke Ala too ti, i ka la i soosoo le. I la wo koriteelu be jee, doolu i ka a wirdimaa le dii i la. I ka la a wirdimaa le dii i la, i ye too duŋ i daa kono, too miŋ ye a loŋ ko, i si a ɲini Ala toolu kono, i te a tara la jee. I te a tara la jee. Bari i ka muŋ ne ke? Niŋ i ye a moyi ko matematiko walla falsafa, i lafita a la siifaa doo be jee, i lafita a loŋ na, i be taa i taa koriteeroo le yaa. Ali ye a moyi le too be i bulu, miŋ ye a loŋ a janjanta, ali ka a je safeeriŋ dulaalu bee to, alhamdulillah, saayiŋ m buka a je safeeriŋ jaŋ, bari nuŋ to, kuluŋolu bala, otoolu bala, i ka a tara dulaalu bee to le badoo. Badoo. Harful ba, dal, waaw, aniŋ ha. I ka a je safeeriŋ feŋ jamaa bala le. Bayiri niŋ i muruta wo too la asuloo kaŋ, i ka a je le ko a be feŋ feŋ bala, moolu ɲaa ka tiliŋ a la le, moolu la kanoo ka tiliŋ a la le, darajandiraŋo loŋ. I ka a dadaa ɲaamiŋ, darajandiraŋo loŋ. Bari i ka miŋ toolaa ko sihr al abyad, aswad, aniŋ siifaa doo be jee, wo siifaalu bee tu, i ye a je le ko ɲiŋ too ye i bee soto. Parce que saayiŋ i muru i ye taa Asmaullah al Husna, i ye i jiibee fo ismu al Baduh, ali nene ye a je jee le? A te jee. Bari niŋ i ye a fo i ye, i ka a fo i ye niŋ ko a be jee le. Itelu fanaŋ ka miŋ fo wo le ye n ti ko m buka karaŋ ne, wo le ye a tinna m maŋ a loŋ ko wo mu Ala too ti. Hey, karannaalu be jaŋ ne. Jaamiinoolu le be faariŋ jaŋ. Doolu bota sharia, siifaalu bee be jaŋ ne, alhamdulillah. Hey, doolu bota faŋ usulu diin. M maŋ a loŋ fo usulu diin, ali nene ye wo soto le? Baduh, ismu Baduh min asma'illah. Arfan. Hey. I ko ali buka soŋ karaŋ na, wo le ye a tinna ali buka a loŋ fo Ala too. Haa. Bari niŋ i naata too ɲiŋ to, i ka a tara le ko mathématique le be jee. I ka a je le ko mathématique le be jee. Harful ba, i ye wo ke al baqi. Harfu dal, ite de too miŋ samba naŋ ko wo, ɲiŋ too naani, too kiliŋ wo kiliŋ a la harfu foloo i ye wolu le tapu ɲoo kaŋ, i ye a ke ko Baduh. Saayiŋ, au lieu ko i ye wo too kiliŋ wo kiliŋ fo a faŋ ye, Ala ye a faŋ toolaa le ɲaamiŋ, i ye a je ko wo meeta le, bari niŋ i ko Baduh doroŋ i ye ɲiŋ too naanoolu bee fo le. Manaŋ se wo toolaa noo ko wo maarii ka Ala le kili ba? A be ka Ala kili. Korite bee tuu a be teŋ ne. Komi ɲiŋ batuwo ɲiŋ, doolu fanaŋ be jee niŋ i be a fo la ka saddoo lafaa a kaŋ. Komi harafoo ɲiŋ. Wo, niŋ i ye moo meŋ a ko badduhu. Wo maarii, itelu fanaŋ ye wo buka a fo kuu. Kaatu ko wo be niiso la muŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, daal a be ke la fula le ti. I ye kiliŋo jindi, i ye saddoo ke a noo to. Wo le ne itelu fanaŋ ye wolu buka a fo kuu. Niŋ i ye a fo i ɲaa la wo ɲaama, muŋ ye a loŋ ko tooɲiŋ be a bulu, a ka jele la a fo i ye ko bari bambandiroo te jee. انتبهوا لهذه الأشياء. Ɲinnu mu seyitaanoo la dookuwolu le ti. Niŋ i ye baduhu taa, i taata adadolu to, harfo, a tondi de, arkaamolu to. Niŋ i ye a adadi, a kana too miŋ dii la, wo ka ke seyitaanoo le ti. Seyitaane too koyoo le fer, miŋ ye a loŋ ko ya baduhu, ya baduhu, i ka miŋ cili, wo mu wo seyitaanoo le ti. Anduŋ a be jee, niŋ ali ye muhadiroo bula nuŋ a be futa la a la, ko ɲiŋ koriteelaalu, i be ka korite ke noo, a ye muta i la a ɲaama, a ye i bulu muta a ɲaama, fo wo seyitaanoo, a niŋ i si kontara doo siiɲee, miŋ ye a loŋ ko wo be itelu la diinoo le parakasindi la, i ɲaatiliŋo la, i be a maarii je la Ala batulaa baa ti, bari wo Ala batoolu bee tu zéro, i buka ali baraaji kiliŋ soto jee. Fo a si Ala batoolu taa, a ye a waafi seyitaanoo yaa, niŋ keeɲaa la, Ala batoo be naasi la muŋ na, a be tiɲaa la muŋ na, a be kaatibaliyaa la muŋ na, puru ate fanaŋ soolata miŋ na, seyitaanoo si tu la ka wo caayaa. Woto korite mu feŋ jawu baa le ti. Wo le ye a tinna lonnaalu ka miŋ fo i ye ko moo miŋ na dookuwo mu, a ka kaafiriyaa de, kaatu ko seyitaanoo ka i bula muŋ na kaafiriyaa kuwo le. Doolu be jee, i buka salijiyee muta, jala mutoo maŋ maa wo jiyo la. Jii sobeeriŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, niŋ i ye salijiyee muta a la, i ye salijiyee le muta le. Ntelu le be a je la ko i ye i la salijii suufoolu kuu le. I ka taa saloo miŋ ke wo salijiyee la, a be beteyaa la le ba? A te beteyaa la. Moo doolu be jee, seyitaanoo ka i bula wo le la, puru ɲiŋ kamma la ko korite wo korite i be a daa la, i si i baakoyi ka a dookundi. Woto moolu si i hakkiloo tu baake, ka taa moolu yaa, ko i ka taa Ala daanoo le la jee, a ye a tara ko wolu mu seyitaane kililaalu le ti. Baadiŋolu, bii n be jamaanoo miŋ kaŋ, a dooyaata baake, a dooyaata baake. Moo miŋ ye a loŋ ko a ka ka dookuwo le ke, miŋ be dendiŋ mooriyaa dookuwo la, wo maarii ka Ala too le cili. Niŋ tara ko a be keeriŋ. Ŋa ɲiŋ foŋ foŋ ne ko, duwaa, a beteyaata baake. Ŋa Muhammad je, n jikita a la, ŋa a je ko Muhammad de moo kendoo le, n ka a je kendeyaa kuwolu dammaa le. Muhammad, n be haajoo kono ko ka n so duwaa la. Wo mu diinoo le ti, wo mu n na diinoo le ti. Bari Muhammad be siiriŋ moo kono, ate la mecoo mu duwaa le ti, ate la dookuwo, ate ka duwaa le ke, ate mu duwaalaa le ti, ate la dookuwo mu wo le ti, wo nte diina ti. Moo la mecee nte de, duwaa nte moo la mecee ti. Tuma la miŋ na duwaa wo duwaa moolu ka a ke moo ye, a faŋo ka miŋ ke a faŋ ye, jikoo be wo le to puru wo ye muta a la ka tambi moo koteŋ taa ti. Woto n si wolu hakkili tu baake. Niŋ ŋa a loŋ ko saayiŋ ɲiŋ moolu, i ka feŋolu miŋ ke, i ka a kili koritee la, walla i ye a kili kaatumoo la, ŋa a loŋ ko a be teŋ. Wo le ye a tinna doolu be i neenee la le, i ye naa i ye bisimillahi safee a kuŋo to, i ye alhamdulillahi rabbil alamina safee a kuŋo to, i ye Allahumma saloo safee a kuŋo to, i ko wo le mu koritee koyoo ti. Bayiri wo doolu koyimaa, fimmaa, itelu le fimmaa, wo mu masiiboo le ti. Kaatu ko, ɲinnu bee buka ke wo bala. Doolu be jee, ka a ke le kun bismillah. I ye taa. I ye naa muŋ samba, i ye naa samba. Niŋ i naata Alkuraana aayoo samba, niŋ i ye a jiibee, i be a loŋ ko i be a kuntu la le. I la maasiiboraŋ baa be jee, miŋ ye a loŋ ko niŋ moo be jee, i ka feŋ foloolu muŋ dii a la, a be wo kono. Bari ate kiliŋo, a mu maasiiboraŋ baa ti miŋ ye a loŋ ko niŋ doolu be finti la, i ka wo le dii i la. Niŋ i naata kutake, i ka a dii i la kaatu, i ka a damiŋ dii i la kutake, wo mu kuruyaaraŋo le ti ka taa musu kundiŋolu la. Bayiri i ye a je ko wolu mu niidiyaa le ti, i si a je ko taaliboo si sawari a ye tara jaŋ. Bayiri musu buka balaŋ noo a bulu koteke. Muŋ na wo mu diina dookuulaa le ti. Moo le si a haaɲi la a fo la ko wo be diina dookuwo la. Niŋ i futata, aaya fula be jee i be wolu dii la. Niŋ i ko, wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Bari itelu buka a safee wo ɲaama de, i ka minni le safee, i ye naa mahabbatan safee. Wo mu kunnafaluŋo ti, bo kunnafaluŋo. Minni mahabbatan. Itelu ka a safee minni mahabbatan. Niŋ i be a safee la, i ye miimoo ke kumbaa kataŋo ti, i ye hawoo tu jee, i kana soroŋ. Haa fanaŋ, i ye a ke kumbaa kataŋo ti, i ye hawoo tu jee, i kana soroŋ. Biteŋ kana munta kono nte wo fo la, bayiri doolu be kono, i wolu faŋolu maŋ a noo. I kana labaŋ ɲaamiŋ na puru i ye naa sitindi, nte wo fo la foɲoo kono teŋ, doo ye taa i ye taa profiter a la bituŋ a wo muta a la fenkoo ti. Wo mu i la taalibe tiɲaaraŋ baa le ti, miŋ ye a loŋ ko niŋ a futata doroŋ, i ka a fo a ye i fanaŋ si ɲiŋ muta i bulu foloo. Ite wo fanaŋ kana tu darde wo le la. Mande sunkutindindiŋolu kuŋolu be duŋ na a kono, a be sitindi la, a be duŋ na a be sitindi la. Subhaanal Khaliqil Azim. Moolu ɲanta i hakkiloo tu la baake, i ye sila Ala la. I ye a loŋ ko, i be ɲinariŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ ɲaŋ wo ɲaŋ. Niŋ i maŋ laa ko laakira i ye miŋ bee fo jee, wo le be jee. Bari i laata la ko moolu wolu ka taa jee. Kaatu ko, niŋ luŋ wo luŋ na ite be daamiŋ to i maŋ moo samba kaburu koto, i tuloo ye moo la faa kibaaroo moyi de. Fo rajoo kono le mba fo moo le ye kibaaroo sindi. Woto n sonta la ko i ka faa le. Aduŋ ka i dundi kaburoo kono le. Woto n maŋ faa niŋ kaburoo, n maŋ feŋ soosoo noo wo to. Miŋ ka ke kaburoo kono, aniŋ wo ye jana la, niŋ i maŋ laa wo la, a loŋ ko faa wo be jee le. Niŋ a danta wo la, a si ke suukuulaa la kuwo ti. Law annana idha mitna turikna, lakana al-mawtu rahatan li kulli hayy. Walakin idha mitna bu'ithna wa nus'al ba'daha an kulli shay. A ko niŋ a tara ko, n faata, n ka tu wo ɲaama, i be ka na wulindi koteke, tee nuŋ faa be ke la baluu feŋo bee ye dahoo le ti. Wala i bota bataa kono i taata dahoo. Moo doolu be jee faa be ke la wolu ye dahoo le ti, minnu jita arijana. Bari minnu jita arijana tanoo to, Ala maŋ bee kii salaama, koolaa be ke la wolu ye masiiboo le ti. Wo le naa ko, bari niŋ n faata i be n na wulindi la, i ye n ɲininkaa feŋo bee la tuu, n ka miŋ ke jaŋ. I ye n ɲininkaa feŋo bee la tuu, n ka miŋ ke jaŋ. A maŋ lookuŋo sii. A maŋ lookuŋo sii. Moo naata diyaamu doo ci n ye, miŋ ye a loŋ ko musoo doo le ye wo ɲininkaaroo ci ate ye, a naata a tentendi nte yaa puru ka ɲininkaaroo ɲiŋ jaabiroo soto. Wo musoo taata, ate be jaŋ, a be bankoo kaŋ ne, a ye kee soto. Kee be Tubaabuduu, i ye futuwo siti i ye, kee maŋ tara jaŋ. Biriŋ i ye futuwo siti, kee lafita puru ka a la musoo samba. Wo kayiti ɲinoolu be keeriŋ, bayiri n bee ŋa wo kayiti kuwolu loŋ ne. Wa aleykum salaam. I si i kumandi, i ye taa rendez-vous la i ye naa, i ye i muru. Ate be wo taa niŋ naa la, wo lafita mee la a fee, taa lafita mee la a fee, a korontota. I ye moori doo dulaa fo a ye, a taata wo to puru wo le si a maakoyi, puru kayiti kuwo ɲiŋ si sooneeyaa tariyaariŋ. Musoo ko biriŋ a futata jee, mooroo ye nasoo miŋ dii a la ko a ye wo miŋ foloo, ŋa a miira wo le mu jibeerilaŋo ti. Ate ye wo miŋ damiŋ tentu, wo le je ko niŋ i ye moo penku siinondiraŋo la, ate ye i la siinoo to. Mooroo ye a wula fo a lafita a la ɲaamiŋ. A ɲanta miŋ ke la a la, a ye wo ke a la, a ka futa a fee jee fo a diyaata a ye ɲaamiŋ. Biriŋ ate cilita le, a bota wo siiroo kono, a naata a loŋ ko ɲiŋ ye i la affaire. M bee tu, aniŋ moo ka diyaamu muŋ. Ntelu bee tu, n niŋ Ala teema. Wo jinaa kuu, dookuu wo dookuu miŋ ke wo maarii, wo mu Ala kuwo le ti ba? Jamaa le be haaɲi la wo keeɲaa dambendi la Ala la. Aduŋ moolu ko i be taa kaŋ duwaa ɲinoo la, wo moolu le ka duwaa jamaa ɲini i bulu. Wolu ka jumalu le daani wolu ye? Ala ba? Nte Ala daani te de. Maa ɲiŋ siifaalu muŋ kane kaŋ ɲininkaaroo to, doolu be jee i te haaɲi la faŋ puru ka i fo. Wo le ye a tinna, wo be wo ɲininkaaroo ke la luŋ miŋ, a ye a tara kuwo ɲiŋ faŋo be keriŋ, a fitinoo le be suwo kono. Doolu ko kee ɲanta musoo bula la le, doolu ko a maŋ ɲaŋ na musoo bula la, kaatu musoo maŋ feŋ ke, mooroo le ye a ke. Mooroo naka ye wo muta le fo i ye a dundi mansa bulu, a be mansa bulu sorondi. Wo le ye a tinna, kabiriŋ kotoo ke, lonnaalu ka a yitandi i la ko, musoo maŋ ke lannamoo ti miŋ ye a loŋ ko a te katu taa la mooroolu yaa. Lannamoo nte. Bayiri a ka i taa muŋ na, Ala la kiilaa wo balanta a la diinoo to le, fo a ye a fo kenebaa to paw. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, kee nene niŋ musoo kuŋ fula maŋ kiidee dulaa to, a maŋ ke a la zi mahrumoo ti, fo seyitaanoo si i saba ɲaa. Wo dookuwolu ka ke ɲaadii? Doolu be jee, i la dookuwo puru a ye jaabi, a maŋ mee, n si a fo moo jamaa baa ye wo vidéo je. Vidéo ɲiŋ moolu ye a miira ko montage le, a maŋ ke montage ti. Bari wo musoo niŋ moo miŋ be dookuu dulaa kiliŋ musoo ti, wo le naata diyaamoo kii moolu ye, a maŋ lafi puru a to a ye finti, bayiri i be dookuwo miŋ na, international dookuwo le mu, a maŋ lafi puru a to ye finti. A diyaamoo ɲiŋ ye a kii nte naŋ ne, a ye ɲininkaa, a ye kumoolu koyindi moolu la jee, fer, ko ɲiŋ a maŋ ke montage ti, ɲiŋ musoo a niŋ a bee be dookuu dulaa kiliŋ. Ate lafita kee be i bulu, miŋ ye a loŋ ko a tele ɲaa ye jee, a taata a ye i ɲini, fo i be a bulu silaŋ musoo ti. I ka taa muŋ ne la koteke puru i ye kanoo miŋ be wo bala, i ye wo la kanoo lafaa ite kaŋ puru muŋ? I diinanta ye a je la a ka hakkili kuyaa muŋ teŋ samba hadamadiŋo la baluwo kono. Biriŋ wo futata wo la, a ko a ye ko nasoo be jaŋ, i be kuu la a la le tili 7. I be kuu la a la le tili 7. Bari i te kuu la a la hani dulaa kiliŋ to de, n na jonkoŋo kono jaŋ. Mooroo mandiŋ musu mukallafoo, i ka wo le samba i la jonkoŋo kono, ite ka taa kuu. Muŋ na? Kaatu ko a naata yaa Ala daanoo le la. Baadiŋolu, wo fanaŋ mu Ala daanoo ti ba? A ye a samba jonkoŋo kono, a ye a kuu luŋ foloo, kuu maŋ fo. Wo mu ɲenteroo le ti puru ka a landi a faŋ. Luŋ fulanjaŋ a naata a ye a kuu, kuu maŋ fo. Luŋ sabanjaŋ, a ko a ye ko ɲiŋ doo muŋ be jaŋ, wo sumaaree mu jiyeŋ ti miŋ be bo la ite musoo faŋ bala. Wo ko a ye ko bari nte kee te jaŋ ko, n kee be taama dulaa le, wo be ke la ɲaadii le, nte be jee soto la ɲaadii? A ko a ye nte be i maakoyi noo la le puru i ye a soto. Ɲaadii, i be naa la ŋa laa i fee puru jee miŋ be bo la i bala i ye a soto? Wo ko a ye ko biriŋ ŋa n faŋ loŋ, nene niŋ kee maŋ maa ɲoo la miŋ ye a loŋ a maŋ ke n kee ti. A ko a ye bituŋ i la haajoo le mu de. Niŋ i lafita wo le, niŋ i maŋ lafi a ye jaara fanaŋ i ye taa. Santaasi. Musoo ye a je ko, ɲiŋ siiɲaa kiliŋo m batu ŋa soŋ. Seetaanoo naata. A sonta. A ko biriŋ a bota wo luŋo la, biriŋ ate ye wo jee soto ate bala fo a wo ke, a jita ke daamiŋ, biriŋ a ye ku wo luŋ, niŋ a siita hakkiloo ka tenkuŋ, fo a si wuli a ye taa kee tara a be daamiŋ to. Wo tili toolamalu muŋ tuta jee, luŋ wo luŋ naata a ye a kuu ka wo le ke. Moolu la mooyaalu tiɲaata. Muŋ bee ka ke jee, niŋ i ka a kalamuta, a be taa fo domandiŋ moolu si tara baluuriŋ jamaanoo kono, sociétéolu kono, moo te laa la fo i diŋolu le ɲiŋ ti ba fo i diŋolu ti. Kaatu ko, moolu taata fo i lafita yelema la beeyaŋ baluwo to. Musoolu si hakkiloo tu baake. Bii, ɲiŋ masiiboolu fembaalu muŋ bee tuu be keeriŋ, musoolu le ka a ke. Bayiri a maŋ siyaa musu mooroo ye soto, keelu ka taa a kala i la i fee. Bari ɲiŋ doo wo te konti noo la. Doo naata miŋ fo n ye, kambaanandiŋ, a maŋ feŋ feŋ loŋ musu kara la. Mooroo le naata musoo ɲori wo fanaŋ kaŋ ka a fo a ye ko, i la ɲiŋ nasoo la sumaaree be ke la kambaanandiŋo le la jee ti, miŋ ye a loŋ ko a nene niŋ musoo maŋ kafu. Biriŋ ate ye wo je a ye a je ko, ɲiŋ a doo be a to wo nene maŋ kafu musu fee. A taata wo yaa ka a ɲini wo bulu puru wo si laa a fee, puru a si wo jee soto. Baadiŋolu, ɲiŋ si ke noo hakkiloo ti ba, ka a je ko tooɲaa, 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 ɲiŋ ne mooriyaa ti? Bayiri nuŋ to na jamaalu kono, niŋ i ko mooroo, wolu lemu karannaalu ti. Bari wolu maŋ ke jibeerilaalu ti, i maŋ ke kuruŋ fayilaalu ti, i maŋ ke keɲe boyilaalu ti, fembaa nuŋ. Hani fo moolu be jee, wolu ye jeenoo saŋarandi ɲaamiŋ teŋ na, wo te safeeriŋ sariyaŋ kiitee to. Ɲiŋ kamma la ka moolu silandi a la, danko i ka kata a la. I be tara noo siiriŋ wo maarii noo to dii le bii, i ka ɲiŋ kuu siifaalu ke puru ka a fo moolu ye ko, m be miŋ noo to teŋ, a tarata a ka ɲiŋ ne ke noo. Kaatu ko, lisaanul haal mu wo le ti. Woto, musoolu si hakkiloo tu baake mooriyaa to. Wo mooriyaa fo i ka baa le tiya kamma ba, puru moo kana a loŋ i ka taa daamiŋ, i si a loŋ ko i ka taa daŋ wo daŋ, Ala ɲaa be i la. Siinaayaa kuu kalantaŋ kamma, faadiyaa kamma, ɲoo bayindi kenseŋo kamma, i ye taa, i ye i la duniyaa bee tuu tiɲaa, i ye i la laakira fanaŋ bee tuu tiɲaa. I ye i diŋolu la saama tiɲaa, i ye moolu jutundi i kee to i be futuuriŋ muŋ ye. Moori wo moori ye i loŋ musu ti, a maŋ ɲaŋ i kee to koteke, a maŋ ɲaŋ i la wuluulaa to, i jidaa diŋ wo diŋ wuluu, wo te sari noo la wo moo ɲaa la. Hadamadiŋo niŋ a ye seyitaanoo dundi a la baluwo kono, a ka futa tembeŋ feŋ doo to muŋ ye a loŋ ko kuu buka a dewu, kuu buka a maloo, tookuyaa buka a dewu. A maŋ mee miŋ sutiyaata sanji kiliŋ na domandiŋ silaŋ. Faaraato janna. Musoo ye naa mooroo yaa mooriyaa la, a ye kodiyo miŋ joo, kodi jawu jawoo joo jee, wo kodoo ɲiŋ, kabiriŋ a ye a loŋ ko ate be tapaleeyaŋ na, a ye musoo faa laa, a ye a kuntuŋ kuntuŋ, a ye a ke bootoo kono, a ye taxi driver luwaase, puru wo ye taa Dandaŋ, ka taa fo Yundum aéroport kooma, ka taa wo moo niŋ wo bootoo fayi jee. Ototiyo miŋ ye a samba, wo le ye a keeɲaa korosi, wo le taata a boo la fo i ye a muta. Ɲiŋ mu Ala kuwo le ti baŋ?